Yarui katonga pamhaosa. Varivarāwui kathara church shim hili kashi kasā khānglaga khorumngairarewui eina rāzangkahai nathum katongali Varivarāwui sokhami samkaphanga ngazinwui gospel service ngasāranu kaji hi iwui wish na. Iwui khayākashi ram hili yaokahoma sāmida khaleiya ithum katongana khayāshi kapaiya Reverend Mingyao, local hiwui pastor, i personally ningkashi kachungkha phokshokngaiya, hiyākha aman kasaka pulpit hi ili katharing khikhala maleila ning haklāk eina chikākhamiwui vang. Kala iwui ringkaphā latluida Violet kajiwui year team, Achon Grace wui through eina i Violet kaji team hila rākatheina, nathumna ili leishilāk eina ram hirakhali manglāwui zatkhang kasāli speaker akha sāmikhavai da leishimida phaningmida hokhamiwui vang ili kachungkha humble sāngasakai kala i rāngairewui eina seihā kasā eina ngasoda iram church nala iwui shimkhurnala katom milaga i hili rāngairewui eina willingly kharā kho kajipa hi hāngngaiya. Iwui vang Taluwui church li khanganing hi, hina khare maningmana, achakumla ili Shanao Longpasina meeting organize sāli hiwui pulpit hi akhashi chikahaira. Chiwui vang eina iwui ningli kateokha familiar sāmeilaga, kateokha confidence khalei mida nganingda leiya. Latluida Violet pasi team ningshina kachang kho, nathumna ilila leishimida phaningkhamiwui vang kajipa hi. Achon Grace hi iwui vang, atam akhali i Delhi li graduate sāda leilagala, camp li speaker sāda shoklaga awui counselling wui through eina iwui manglārin khangachei kachungkha samphang ngasakai, chimang maningla Dehradun li i BD katam atamlila iwui spiritual mentor akha sālaga iwui ups and down kachungkhali khāngkhuimilaga, even financial difficulties khaleili eina tangdala ana khāngkhuimilaga iwui hada kachangkhatwui achon akha da manglāwui guide akha sālaga thanrākhamiya achonna, i highly regard sāya. Atam kasāngkhawui thili hithāda Achon Grace Longna organize kasā meeting li inala speaker akha kasā kaji hi iwui ningli ringphānaya, Varivarana khamong sokmida i khuilāka. Achon Grace wui mirin peichaoda Varivarana phasā kaphāmida, malung kapingwui lungli soul winner akha ngasālākranu, thuikahai atamli Varivarana shichinkhami da, rāda khalei atamlila phasā khamathā okkapai milākranu kaji hi ina zingkum nganuimei sālala ina thāda iwui wuklungwui kakahao wish chi hāngkhangaina. Varivarawui kharinga tui shenglāk eina pāshokmikahaiya azarvula ningshiya, prayerfully Varivarawui tui shenglāk eina pāshokkahai chi ithum katongawui vang sokhami ngasaira. Aja ngayāva ina Bible text pāshokkahai khani chimangli rinda mamatuila, here and there Bible text kachungkha khuilaga iwui convey sākhangai message chi ungtākhavai da scripture portion kachungkhali rinlaga matuira kho kaji hi advance sālāk eina hāngmingai. Francis Chan hoda Chinese wui pastor akhana kahāng tui. Awui tui chi khikhala jiakha, awui vang okathuili ngaklāk kahai akha lei ji. Awui ngaklāk kahai chi khikhala jiakha, mikumo ithum hi mazangsālala, self-sufficient sālāk eina, khavāt maleila ringda khaleiya Varivara hina, Varivarawui khangachon mazangakha mikhayip kala second akha eina tangda, millisecond eina tangdala mokthuikapaiya mikumo ithumbingli leishinaida kharomsang kharomda awuili ungzangkhavai. Laga Varivarawui lumashan khami mazangakha, khaksui kahai eina tangdala makhuikapai mikumo ithumbing hina Varivarawui eina yamsang yamtālaga zatda khalei kaji hi awui vang ngaklāk kahai chi. Statement hi i thuklāk eina machuk machusāmana. Kha phaningluilaga ila chang, ngakkahai chang. Mikumo ithumli darkar makasā, ithum mazanglala khavāt maleila ringda khaleiya Varivara hina shimānhaikapaiya mikumo, awui lumashan khami grace mazangakha second akha eina tangdala mokthuikapaiya mikumo ithumli leishilāk eina huikhuikhavai da kharomsang kharomtākha, Varivara mazangla mokthuikapai, second akhamangla Varivarawui lumashan khami mazangakha maokthuikapai mikumo ithumbing hina kathāda sākha Varivarawui eina tāthuira khala kaji tākhameina, Varivarawui eina yongsang yongtālaga leida khalei hi ngaklāk kachangda. Ithumwui Tangkhulwui context lila hi mashungna kaji theiya. Varivarana leishilāk eina ithum hili awui kahui samphanglaga, Abundant sālāk kahaiya, ringkaphā, chingri kahai, ningyāngkhaung mirin chi mingailāk eina ithumli phāsang phātā sālala, mirin hili Varivara mazanglala shappai kaji tākam eina, Vareshina kaji Tangkhulnao ithumbing hina Varivara makazang mirin kali leikhala kaji tākam eina, phasāwui ningkachāng, lumshilao ringkaphā mangli phāpamlaga Varivarali sideline sāhailaga okthuida khalei hi ngakai. Laga ana kahāng statement hi ina machukakha, biblical la sālākda lei. Bible hili ithumna khayang tharan, Varivarawui wuklung, Varivarana mibing hili kathāda huimishikhala da awui burden leilaga Varivarana kaphā kaji hi apong kachungkha eina samphanga. Isaiah chapter 55 wui verses 1, 2 li khayang tharanva, Varivarana invite kasāna. O rukachangabing, kathāyabing, khiwui vang eina mathokapai, machirkapai chili nawui yāng atam ngalang tingpamkhala sai. Thāda khalem eina rālokhuilu, paisa darkar masālākmana. Chingri kahai, ringkaphā, huikhami, ningyāngkhaung samphangida paisa darkar masālākmana. Hi kachamnao, kasāngnao kaji issue maleimana hili. Katongkha rāpai. Kachangkhatwui kachir, katho, contentment, mirinwui ringkaphā ningyāngkhaung kaji hi iwui mangli leiya. Rālu da invite sā jidai. Mirin hili, i zingkum 45 paihaira kho. 45 years ringrā kahai hili, anywhere, any place, Varivarali huikhami akhavana da mirin totally surrender masārang kaji, pharāluishit kahaiwui testimony makhalei mi akhamangna, ina okathuili ringda khalei iwui mirin hi ringphānai, ningyāngnai da testify kasā masālākrangai, maleilākrangai. Khaleila maleipaimana. Augustine wui tui thāda, Varivarana mikumo hili ali ringrumkhavai, fellowship leikhavai da chiwui kharin eina kasem sāhaokada, moreina maram sālaga Varivarawui eina tāthuikahai mikumo ithumbing hi Varivarali latunglaga, ning ngateilaga, malatungranglaga eina tangda, mirin kharingwui ringkaphā, ningyāngkhaung, contentment, satisfaction kaji hi maleipaimana kaji hi mashungdai. Ecclesiastes hāshokmi kaji hi okathuili thangmeimeikap chi title samkaphanga, Solomon awungana mirin hili under the sun, zimikwui azing jiakha Varivara makazang mirin, Varivara makazang mirin chili ringkaphā kali leikhala da ana apong zat zat eina experience sāyanglaga, lan kachiplaga awui wungramli silver hi ngalungliva silver na hongmei jimo. Chiyākha kasānga, awui utensils katonga purest gold eina kasem, khavāt makhaleiya lan chili ngaleo mamanlaga ana kahāng tui chi khikhala jiakha, aremawui aremana. Varivara mazangla lan eina mirin ningyāngungra da hotkhanā hi masi tukhuikhavai kasā eina ngaraichai, matukhuipaimana. Phasāwui khamathang eina mirin ringphālapai da ana ngalā chiyākha khuilaga, concubine zangngarlaga ngalā thingkha, mathāmeikap chi ngalānaobingli ngakum mamanlaga, ngayurpi mamanlaga ana kahāng tui chi khikhala jiakha, aremawui aremana. Varivara mazangla mirin hili ringkaphā ningyāngungkhavai hotkhanā hi masi tukhuikhavai eina ngaraichai, masi matukhuipaimana. Varivara mazangla under the sun, zimikwui azing hili ringkaphā ningkatong mirin, contentment hi maringpaimana kaji hi, a masā lanli ngaleo mamanlaga, khamathangwui mirin, phasāwui ningkachāng, khayā kakā thangkhameiwui mirinli ringmamanlaga, experience sāserlaga, Varivara makazang mirin zimikwui azingli leida khalei katonga hi aremawui aremana chi a masāna hāng jidai. Kurt Cobain kaji mi hi khanuithotbingna theisera, awui ming Nirvana kaji phaolāk kahaiya band chiwui singer na. 1994 li a hi ngakhak thikahaina. Zingkum 27 mangda leilaga. Khiwui vang do ngakhak kathi hi, awuili khavāt khi leida, mayar mathāi, laa sāthei, celebrity jiakha a kathā khanuithotli chiyākha maleisāmara. Lanli khi vātda, khavāt makhaleiya Kurt Cobain hi ngakhak thihaoda. awui suicide notes katonga ina matheisālala, iwui phaningkhaung point akha chi khikhala jiakha, ana hāngda, okathuili ana ringda leilaga morei kachungkha sāi je. Kha matheimeikap chi morei, a khalattanala mapheomi kharar morei, awui ningli guilty sāmeikap chi morei chi khikhala jiakha, ana stage li music khonglaga, light kapsanlaga, ngalonglaga music perform sā chieina, khanuithot kachungkhana awui mirin kahaowa jimo. Khanuithot kachungkhawui mirinwui idol chi a sālaga, Kurt Cobain wui mirin hi kahaowa da awui fans kachungkha leida khalei chi theilaga, ana hāngda chiwui morei chi mapheomi khararmana da a khalatta. Hāngda khalei pava, deep down in his heart, awui wuklungli a ringkaphā maleimana jida. Awui ningli chingri kahai ringkaphā ningyāng khaung maleilāklaga, ana ringkaphā tākam eina stage li ngalong chitheiakha, mibingna shitsangda, khanuithotbingna shitsangda, awui mirin hili kahaolaga, mi kachungkhali brainwash sāmilaga, thānyonlaga, a kathāwui mirin hi ringphāya da kahao khangasaka khanuithot kachungkha chi ana machuklaga, ina mi chungnali betray sāmihaira. Mi chungnali ina minammihaira. Makhamashunga, wuklungliva ringkaphā khamathān maleilaga, ringphāreklaga, hypocrite sākam eina ina ringda khaleiwui mirin hi machuklui, machukluilaga hiwui morei hi mapheomi khararna maram sālaga, i khalatta ningli guilty sānaida ngakhak thikahaina kaji hi awui suicide note li zangda. Mirin hili Varivarali kazang maningakha khikhi khararno, real contentment, satisfaction, peace of mind kaji hiya maleipai phalungmana kaji hi Varivarawui kharinga tuina kahāngna. Laga verses 6 and 7, 55 wui verses 6 and 7 chili khi hāng do. Varivarana chithāda ili rāzanglu, chingri kahai ringkaphā ningyāng khaung samphangngaiakha da invite sāphunglaga warning miluida leida. Chiya khikhala jiakha, kha atam ngavā kho. Varivarana kaho hi hoson majimakho. Samphangkapai atam ngavā kho. Varivarana invite kasā atam ngavā kho, eternal mahomakho. Nali mirin peida mahopammakho. Varivarawui atam ngavā kho da hāngluida leida. Samphangpaida leilaga, atamna leida leilaga, Varivarali ngakaolu, latunglu. Nawui makaphā mirin lifestyle chi nothālaga, samphangpaida leilaga, ning ngateipaida leilaga, hikathāwui atmosphere hili, seihā kasāwui atmosphere hili, hili lāngda phākhamei atam kha leila? Lumshilao kummei kasā apam chili nawui vang phāmeikap chi atamla? Hikathā manglāwui atmosphere, atam kasānga Violet team na seihā sālaga, manglā yuikhui khavai da seihā sālaga rungda khaleiya gospel night hili lāngda nawui vang phākhamei atam leila? Atam ngavā son majimana jikho. Kumkha iwui memory na mayonhaiakha, 2012 maikha Delhi li i home missionary sāda leilaga, chikum chi Tangkhulnao kathi chi mi 28 kai. 28 kathi chili zingkum 60 above akhamang jang cancer kazālaga kathi. The rest iwui memory na mayonkha zingkum 30 below na. Kazālaga thihaowa chiwui case i chiyākha maphaningmana. Athumna kathi ngazāli kathāda thimameikhala jiakha, mi kaikhava table li lairik pālaga ngathor kathui tharan table li pilaga thihaisai. Kaikha bathroom li mashoklākmada knock sālaga bathroom li thihaisai. Kaikha pilaga mathui mathukla thihaisai. Kaikhava auto li tongda leilaga bikers bingna paisa loot sāmi khavai da bag chi rāngkhunshok chieina chili mamimara da khun eina auto eina tātunglaga, akui sāzu chieina hospitalize vāsālaga zimiksho khani leilaga thikahai. Ngatei ngateida kathi chi, kazālaga kathi mazangmadei, rarlaga kathi mazangmadei. I zingkum marnā machirang sālala ila church khani kathumli pastor sāyanglaga, miwui athit maphaninglāk sā kazangmadei. Langdangli thang ngathorkha lecture sālaga chili yangtākha katheiya shanao, zingkum 14wui ngalānao ruihikaorei da counselling khuikahaiya ngalānao. Manurim eina lecture nganālaga kashok tharan, ya kui kazāya da pamzanglaga ngalāngda chili khak masuimada Doctor Nelson wui khuikāva thirot haodei. Mikumowui kathi atam. Iram Sinakeitheli, achākum chang pastor sākhavai unglaga i khaungwui kachāng chili, iwui office li table akha changchangmanlaga ishiwui choir master kasā, ithumwui khamaset ngasotnao, Leishilāk eina iwui pamkhavai table chi chanmi mamānlaga, nao nganuichon kahai khani khaleiya. Ngarai pamhaoda iwui khamasin tangshotnao, church wui choir master. Ya, mathik ngasaira da, shoklaga ngalāngda minute 10 lung chili khak sui shimānhaoda. Imphal khuitāra chilila mihun shimānhaoda, makhuitāpaithuda. Bible la kahāng hi, Varivarali phākapai atam leiya. Na rarra chi mangavāmana. Achikum Christmas zangkhuira chi mangavāmana. Varivarana ithumli hoshon majimana. Samphangpaida leilaga, Varivarali latunglu sai kaji hi, Varivarana leishilāk eina awui tui eina ithumli hoda khaleida. Laga Jeremiah chapter 8 wui verses 4 to 7 li Varivarawui tuina kathāda hāngdo. Logical sālāk kahai question ngahān jida Varivarana. Varivarawui tui chi hithāya. Mibingna konglui eikha mangakarthuimala da Varivarana ngahānna. Logical answer khida, ngakarthuiluidala. Chi expected answer na. Mibingna konglui eikha mangakarthuimala Varivarana ngahānna, ngakarthuiluiya. Mibingna shongfa yoneikha mamasungkhuimala, masungkhuiluidala, logical answer dala. Ina Ukhrul shokra da plan sālaga shongfa yoneida, Somdal vak tāthuiakha, i yoneira da tāzanghaola, masungkhuiluihaowa. Thākha Varivarawui question va, mibingna konglui eikha ngakarthuilui, shongfa yoneikhava masungkhuilui. Thākha khiwui vang eina nana khanguiya apongli, meifawui apongli zatshonlaga kazingramwui apongli malatunglākthudo kaji hi Varivarana ngahān jida. Na machuk yanglu. Na kongkhalui masā nganingkālui. Ukhrul shokra jilaga Somdal zangkahai masā na masungkhuilui. Chili nana chak sakda khuida leiakha, na katang makhavaiya meifawui shongfali zatmamānlaga khiwui vang eina kazingramwui shongfali malatunglākthudo kaji hi Varivarana leishilāk eina ithum katongali kahui samphangkhavai da, talunao katongali kahui samphangkhavai da khangahāna question da. Khiwui vang eina meifawui shongfali zatshonlaga kazingramwui shongfali mangareiunglākthudo? Sikuina raiwui apamli, rai kasā apamli khangachee maleilākla, nongmeina kapchira kajiwui khangacheela malei, bombna ngokrora kajiwui khangacheela malei, malāna kapra kajiwui khangacheela maleilākla, apang thaona eina rai khalei apamli malung pinglāk eina yongkachangda khameina, khiwui vang eina nana moreili malung pinglāk eina sikuina raipam chili mangmutot eina khangachee maleilākla, apang thaona eina yongkachangda khameina, khiwui vang eina nana morei kasāli mangacheelākla, moreiwui sāman maleiki chithā khameina, kathi kaho meifa maleiki chithā khameina, Varivarana ithumli bichar masāki chithā khameina, moreili malung pinglāk eina ringhaodo kaji hi Varivarana malung maramlāk eina ali latungkhavai da kahāng kakashir tuida. Mikumowui manglāwui mik khangapeo kaji chang, total depravity, theological term li. Morei eina maram sālaga Varivarawui eina mikumona ngapak kahai tharan, mikumowui manglāwui mik khangapeo, Varivarawui manglāna ot marāsāmiakha, khipākhala Varivarali malatungmada. Moreimangli ringlaga rurlaga mirin vang kachangki jida. Ina pastor akha sāmamānlaga kathei chi, ramnao akha thikahai tharan, achāva ringda khalei mibing, ya, ila thira dai chang da machukkhuilaga, ning ngateiki chi mahutli malip mamānlaga kathiwui chikhur chi chui jida. Phasā chi chizanhaoki jina. Kapā khayong khamalipwui mirin ringsālala, aruiya coffin awui khamashit ngasotpa chi aruiya ngaleili zanghaoki jimo. Ya, mikumo ithumbing hi kathi kaho atam rāra chang da phaningkhuilaga, ning ngateiki chi mahutli maliplaga ning mamathikla chikhur chuipam jina. Moreili mik ngapeolaga, morei kasāli khangachee maleilākla, malung pinglāk eina, sikuina, raili, apāng thaona eina, yongkachāng tākam eina, taluli, morei kasāli, malung pinglāk eina, khangachee maleilākla, Varivarā khipāda kaji tākam eina, nali, nawui shimkhurli, Varivarāwui bichar, Varivarāwui consequence marāki kaji tākam eina, moreili malung pinglāk eina ringda khalei members zangsāpaishina. Varivarāna kakashir kho. Laga khi hāng do? Vārokla, yongkuilala, vānao aming chat, hi migratory birds li kahāngna. Migratory birds eina tangdala, instinct na matuimilaga awui season chi kānhaira jiakha, ili mapamranluimana, iwui apam hongranhaira kaji ningli phaningkhuiya. Shiruili leida khalei shiri vānao eina tangdala chili pamshon majimana. Lumshi awui atam ngavālaga awui atam chi ngacheira kala, shift sāthuikahaina. Awui instinct na matuimiya. I latungrānhaira da. Varivarāna kahānga, nala latungpaira sai. Kapharā eina haoda chi rāshungda nana moreiwui mirinli ringda khalei chi latungpaira sai. Na atam akhali thuipop popda leilaga, nana kasai kasak machap yangkahai da na machap yangkahai, party vālaga ringkaphā ringkashi phāhaira. Kha na latungpaira sai aruiva. Na ngalākhui kachang haira. Na futhui kachang haira. Nao khani kathum lei kachang haira. Na phaningkhuipaira sai. Naongarāla maleishimala. Nana mangzālaga, shimli unglaga, preivali ningchot khangasak, naobingli ningteo khangasak, na phaningkhuipaira sai. Phungyarli pastor sāda leilaga, ashiwui deacon akha, atam akhali mangzā pālāk sālaga ana Jishu Khristali khuisangkahaiwui thili, awui testimony akha ina phaningkhung chi khikhala jiakha, atam akhali ana maliplaga ari arai kaplaga mangda leilaga, awui maliplaga shimli ungra tharan, awui naongarā mati phangā chi mathānthup eina ringphālaga ngareo kasā chi, awui akhon ahm da khamakhā sāngareoda, kathiriri ngacheelāk eina, fu sākashi phung tharan, lamibingna ngacheelāk eina khanā kachiplaga corner li kapam thāda, naongarābing mathānthup manarim eina leisā chi, asāvāwui khamakhā khon sāngareoda, mamanu lengluila kathirlaga corner li tui mamatui lengla pamserhaowa jidai. Avā kasālaga, nao mati phangā leiya sālala, preivawui vang, naongarāwui vang maphaninglākla, khalattawui vang mang morhaklāk eina, mangzālaga i ringphai kajina kaji tākam eina, na karan kasāngna ringphuki jido, na latungpaira sai aruiva. Thuipop pop atamli avāvana nali mathāda matamkahai theiwui vang eina, ngasotnao circle yonkahai vang eina nana okathuiwui ringkaphā lumshiraoli sanghai sālala, na aruiva sārhaira sai. Katharan thirakhala da makatheiya. Zingkum 60 cross sākahai mi akhana karan kasāngna ringvāra da hāngpai do. Laga nana arui eina tangda, nawui mirin kasāngkha ringphuki kaji tākam eina, malatungla, moreili leishilāk eina ngavam pamshonda khalei hi khiwui vang do kaji hi, Varivarāwui kharinga tuina kashir jidai. Laga, Isaiah wui chapter 1 wui verses 3 to 7 li kathāda hāng do Varivarāwui tui hi. Varivarāna kahāng tui chi hithai. Machuk yanglu sai. Gadha eina tangda, okathuili nathumna mangmu meikapwui chi donkey chi eina tangda, stubborn sāmeikap chi muka, ox, seiva eina tangda, awui akhavāli va theisai. Iwui owner na kaji theilaga ringngaisai. Mangmu meikap chi donkey eina tangdala awui akhavāli acknowledge sālaga ringda leilaga khiwui vang eina, iwui mina kajibing, Vareshina kaji nathumbingna mirin hili Varivarā makhangavā tākam eina, nali kasemma mapu makhalei tākam eina, nali sirat kharā Varivarā makhalei tākam eina, nali thangkha mathangkha account poki kaji, bichar sāki kaji Varivarā makhalei tākam eina, mirin hili mapu makhangavā mi thāda okthuihaodo. Pingaikha pi, thuingaikha thui, malipngaikha malip, church kāngaikha kā, makāngaikha makā, ngaruingaikha ngarui, kapikngaikha kapik. Mirin hili ina account miran, ili kasemma Varivarā lei kaji matheila, gadhana mangmu, mangumeilāk kahaiya gadha eina tangdala mapu ngavālaga, awui mapuli eknao leisālaga ring. Kha Vareshina kaji talunao, nathumbing ithumbingna khiwui vang eina mirin hili mapu makhangavā thāda, Varivara makhalei thākhamei eina, nawui owner, nali chihokharā makhalei thākhamei eina kharing hi khiwui vang do da Varivarana ngahān jidai. Laga chipata chieina, nali ina apam kali sāhaosi do? Akuili sāhaosei chi tak leidalei. Pāngli sāhaosei chi tak leidalei. Pheili sāhaosei chi tak leidalei. Phei mayā tāshungda tak makhalei area kali lei do? Varivarana leishihaoda phaningkhuikhavai rākahai da kahāngnei. Varivara makachang mirin ringhaokida Varivarana leishinaida, kachot kachāng ringkashi one after another, phasāli chotngasak yang, kazāt kazālaga doctor li vālaga doctor na makathei kazātla kazāngasak yang, ngathor ngasun ngayā lan kazipkhuikhavai sāsālala, lanna makazipkhuingasaklākla tanarlui, tanarlui, leimanwui mirinla vāokthuingasak yang Varivarana. Leikashi eina tangdala kailaga kaphaning mung kasungwui mirinla ringngasak yang. Mirinwui career la fail sāngasak yang. Preigaharni rot khamarat, shimkhur machingkhariwui mirin, apong zat zat eina Varivarana phaningkhuipaiakha da rākahairisei. Kachiwui area li marākrang do nali, nawui shimkhurli? Khiwui vang do? Kachot kachāng ringkashi phaningkhuilaga, ya Varivara da latungkhavai da kharaknei. Aruiva nali kali sāhaosida chaka maleiluimanei, sinai mangairei, tak mangairei. Kathālala arui eina tangdala kachot kachāng ringkashi tangkhamang chara katā sikafuwui mirinli ringmamanlaga Varivarali malatunglākla ringda khalei hi khiwui vang do da Varivarana ngahāndei. Verse 15 da chieina khi hāng do? Nana pāng katinglaga, ya Proho, Proho da seihā sāsālala, iva manganāmara kho. Iva mai ngareithuihaora kho nawui eina. Nana ngathor thak church li kālaga seihā kasālapaiye. Friday kachida fasting sālapaiye. Iva manganālākmara nawui seihā. Khiwui vang, nawui pāngva ashee manglaga ji. Literal nana mili vāshaothatlaga ashee tāi kaji maningmanei. Nawuili mahāngphatrang chi morei leiye da kahāngnei. Moreiva mamanlaga, Varivarali moreiva, iwui wuklungli morei kali leila da makapeola, moreiwui mirinli ringmamanlaga, kakapikwui mirin ringmaman, mapheokhami mirin ringmaman, immoral kasā mirin ringmaman, kasai kasak yonmamanlaga, ya Varivara, Varivara da seihā kasā chi, Varivara ina manganāmarei. Nganā kharingai. Khararmi, hāngmachinmi, machitmilaga, verse 18 da chi suiluiye. Avā akhana anaoli discipline sāda sāchai shaomilaga, sai inao, rālu sei da hokhuiluilaga, reason sāsei sei. Rālu phaptāda ngachekkhuisei da Varivarana suilui jidei. Avāna leishilāk kahai anao chili shaomilaga, inao sei, machuklu sei. Ina nali kashao chi, shaongaida kashao maning kho. Nali leishihaida lairik themkhavai, mayaothuikhavai, discipline khalei mi, mirin ringkhavai da ina nali chastise kasā kho. Na ili phap matāyonlu da avā akhana leishilāk kahai nao chili counsel sālaga kasui thākhamei eina, Varivarana Israelnaobingli khararmi, machitchitmi, shaoshaomilaga suilui jidei. Sai rālu. Phaptāda ngachekkhuihaosei. Nathumla machuk yanglu sai, Varivara makachang mirinna na ringda khalei chi, na ringphālākda leila? Varivarana shimkhurwui akhava masāngasakla, preigaharni shimkhurwui head chi Jishuli masāngasakla, Varivara makachang mirin ringda khalei, church kakā mirin makharing, seihā kasā mirin makharing, tithes khami mirin makharing, khamang kazāwui mirinli ringda khalei, lumshilaoli ngahomlaga ringda khalei, kakapik kakhayangwui mirinli ringda khalei, na ringphālākda leila sai da Varivarana ngahān jidei. Varivara makachang mirin chili ringkaphā ningyāngkhaung kali lei do? Rāhaolu, zanghaolu. Nawui morei chi pheomihaoke. Thuikahaiwui morei pheokhami mang maningla, aruiwui moreila, future wui moreila pheomi kasāva Varivaranei. Moreiwui vangla makhanangnāluilu. Thāda i yonhaira da phaningkhuilaga ili hamchanghaolu. Ina pheomihaoga da Varivarana invite sālui jidai. Somehow, ithumwui mirin hi Varivarawui eina matāthuila latungkhavai da Varivarana kharar yang, sui yang, machit yang, logical sālāk kahai question einala ngahān yang. Laga thang pāshokkahai Matthew chapter 11, verses 21 to 24. Ili hānglu jiakha, harshest words from the Lord. Varivarawui khamorna matui kashok tui ngachaili, mararmeikap chi tui, sāshimeikap chi tui ili hānglu jiakha athangwui china jira. Chili khi hāngdo? O Chorazin mi, O Bethsaida wui mi, nathumwui apamli miracle kasā thāda Tyre eina Sidonli sāsāsi kaja athumva pora singavailaga ning ngateihaira da hāngdai. Tyre eina Sidon hi khi do? Phoenicia wui cities khanina. Varivarali makatheiya, suikhangasaiya, meomali khokharuma miyur. Chimang maningmana, Vareshinaobing, Israelnaobingli rekkakhareka miyurna. Kha Varivarana khi hāngdo? Kha mamalailu. Bichar sāthang hon, Tyre eina Sidonwui mibingli punishment khamiliva, Chorazin eina Bethsaida nathumwui mibingli punishment marmeira kho jidai. Hi phaptākhavai theology katam darkar masāmana. Theology matamsālala phaptākharar tui chi khikhala jiakha, khanaowa atamli meifawui bicharli, meifali chotkhamei, ngavengkhamei, ringshikhamei leida kahāngna. Meifa chi ngaraichāser majimana. Meifa vang seseng sālala, tandi ritkhamei chotkhamei mi ngavai. Comparatively ngavengkhameila ngavāluira da kahāngna. Chi Varivarawui tuina kahāngna. Jishu Khristawui khamorna kahāngna. Khipāna ritmeiki jido, khipāna ngavengmeiki jido? Capernaumwui mibing, sorry, Chorazinwui mibing, Bethsaidawui mibingli tandi khamina ritmeira jimo. Chorazinwui mibing chi khipāli kahāng do, Bethsaidawui mibing chi khipāli kahāng do? Jishu Khristana okathuili rālaga ministry kasā apam, huikhamiwui paokaphā hāshok kahai apam chi athumna sāsālaga, Jishuwui miracle chi theitheilaga, Jishuli ning makhangateibing chili kahāngna. Talunaobingli kahāngna. Tangkhulnaobing Vareshina da huikhamiwui gospelwui pao sāhailaga, ning makhangateibingli kahāngna. Bichar sāthang hon, Jishu Khristawui khamorna kahāng kho. Iwui khamorna maningmana, Jishuwui khamorna kahāngna. Meifawui bicharli ritkhamei ngavengkhamei ngavāra. Khipāna ngavengmeira do? Vareshinaobingli rekkakharekbing chi, athumbingli bichar ngavengmeira jimo. Meomali khokharumabing chi, pharali khokharumabing, saivali khokharumabing, zimikli khokharumabing, athumwui bicharna ngavengmeira ji. Vareshinaobingli Orissali rekkhareklaga, electric shock sālaga thikhangasak, ngalung eina horkathatbing. Preinuiya akhali nao vaida leilaga, awuk ramkhailaga, nao chi ngakhun shoklaga, phei eina naikathat RSS mayarnaobing chi, athumli bichar kasā chiliya, athumwui tandiliva, Talunaobing, nathumli chotmeida bichar sāra jimo. Khi do maram chi, maramva Tyre eina Sidon mibingva chakshilāk sālala, huikhami gospelwui pao masāmana athumva. Kha Varivarawui huikhami gospel, salvationwui message, year after year, week after week, crusade after crusade, sāmaman, sāmamanlaga, ning makhangateiya nathum, bichar sāthang hon, meifawui tandi bichar nathumli chotmeikhara kho kaji hi Jishu Khristawui khamorna kahāng dei. Nathumwui vang kathara theology la hi Varivarawui tui dei. Laga tāmeilaga khi hāng do? He Capernaumwui mibing, nathumna kazing kachokta langso khaning hi nganālu. Bichar sāthang hon, Sodomwui mibing, athumna meifaliva nathumli ringphāmeira kho, ngavengmeira kho. Sodom hi kachikathā apam do? Suikhangasai chilala katangngai. Yaron ngalā suikhangasai mang maningla, gas lesbian na, gay na da homosexual, mayarnaona mayarnaoli khangaso, shanaona shanaoli khangaso, aruihonwui atamli maningri da eina Sodom Gomorrah atam chili, chikathāwui khamathang kashunghai apam. Varivara a masāla mazangngaimada, kazingramli Jehovah jida. Lotli paomi khavai da. Kazingrao chi shanaowui form eina mavāmana, mayarnaowui achak eina vāya, mayarnaowui form eina. Mayarnaobing chili eina tangdala tukreida khipāna ngahomdo, mayarnaona khangahomna. Sodomwui khamathangwui vāpai kahai, manglāli mi khangapeo, sui khangasaiwui vākatang. Kazingraona mayarnaowui form khuilaga khavā apam chilila, chiwui mayarnaobing china kazingrao mayarnaobing chili tukreida kashok tharan, kazingrao china mibing chi aming ngapeomi jida. Ina ningli phaning jina. Kayākha manglāli mik ngapeo sālala, mik ngapeohai tharanva yonhaira da phaningkhui marāwa. Mik ngapeo mamānlaga kali leikhala da khanam jida phaklāngli. Moreiwui vākatang. Moreili makhangachee. Moreili mik khangapeo. Chi khipā do, Sodomwui mina. Varivarawui tuina kahānga, meifali Sodomwui mibingli ina tandi khamiliva, talunaobing, nathumli chotmeikharda rākra. Capernaumwui problem khi do? Capernaumnaobingna Jishuli marekkharekmana. Athum Antichrist maningmana. Capernaumwui only problem khikhala jiakha gospel wui message sāsālaga, china athumwui mirinli khangachei khikhala makhuirāmana. China athumwui problem chi. Huikhamiwui pao sālaga, Jishu Khristawui miracle athumna theitheilaga, chili athumna sakda makhuimana. China athumwui mirinli khangachei transformation makhuirāmana. Chimangna athumwui problem. China maram sālaga bichar sāda ngon Sodomwui mibingli Varivarana rekkakharekli ya. Capernaumwui mibing, talunaobing, huikhamiwui message sāsālaga, nawui mirinli khikhala khangachei makhalei nathumbingli tandi chotmeira kaji hi Jishu Khristawui khamorna kahāngna. Iwui vang ina phaninglaga ishi Tangkhulnaowui wukhananglāk kahai situation akha khikhala da phaninglaga, ithum hi Vareshi shimkhurli rākapharāpai wukhananglākda lei. Khiwui vang khala jiakha, Vareshi shimkhurli pharālaga rarkā kahaina maram sālaga, iwui ningli i Vareshina da phaningda khalei hi akhava kaphā thāya. Hinduwui, Muslimwui shimkhurli marākapharā chi kha machukluishitakha, Vareshi shimkhurli kapharā kala kashi thāya. Khiwui vang khala jiakha nawui ningli, iva baptism khuihaokida, iva talu church wui member sāhaokida, iva church la kāhaokida, iva atam atamli tithes la mihaokida, i huikhami samphanghaira, i pharāluishithaira, i Christian na da nathumwui ningli false hope khalei hi wukhananglāk kahai akha dei. Bible na kahānga, bichar atamli chotmeikap kaji tandi samphangki da khalei hi khipākhala jiakha, Varivarawui huikhami pao sāsālaga mirinli khangachei transformation makhaleiya chibing china jimo. Vareshina kaji Tangkhulnao ithumbing, nawui mirinli khi khangachei lei do? 2 Corinthians 5 wui 17 li, kachikathā mi akhana Jishuli khuisanghaiakha awui mirin kathar ngasākahaina. Ava creation katharna. Ngashun eina ngayā thāda ngacheihaowa. Chi Jishu Khristali khuisanghaiwui amachutna. Ithumna laali masāmalāsei. Great change since I was born. Great change since I was born. I pharāluishit kahaili iwui mirinli drastic sālāk kahai khangachei leihaowa. Things I used to do, I do them no more. Place I used to go, I go them no more. Ina vākasā apamli i mavāluimana. Ina sākasā chi i masāluimana. Ina saikasā chi i masailuimana. Ina yangkasā chi i mayangluimana. Ina ngasokasābing chi i mangasoluimana. Chi khi do? Chi huikhami dala, pharāluishit kahai dala. Chi salvation dala, evidence of salvation dala. Atam akhali iwui mirin Jishuli makhuisangranglaga, gambling li addict tākasā, Cham mamangakha mapivāpaila leikasā. Cham mamangakha zat mazāpaila pamkasā. Charup masaiakha mapipaila pamkasā. Varivarā makazang mirin ringkasā chi, ina 1996 wui July 23rd ngayā Jishuli iwui huikhami akhavana da surrender sākahai eina maram sālaga, Varivarāwui manglāna ili indwell sāmilaga, iwui mikrak, iwui pheikhan pāngkhan katongli Varivarāwui manglāna raklaga, mold sālaga, shape sāmilaga, iwui mirin ngashun eina ngayā thāda khangachei chi, chili transformation pharāluishit kahai mirin khangachei da kahoda. Aja ishi Tangkhul, Tangkhul katongali kahāng maningmana kahāng hi. Varena lumashanmida Vareli theikahai khanuithotbing, khararnaobing kachungkha leilāk kho. Kachungkhamei in general, ithumwui mirin, na eina Mavareshiwui khangachei khi lei do? Mavareshina saisaida khalei chi nala saisailaga va. Mavareshina mahomda khalei chi nala mahommei. Mavareshina khangavai thāda nala ngavai. Mavareshina yangda khalei chi nala yang. Khi na eina Mavareshi kathāda distinguish sāhaosi do? Ukhrulli kālaga Ukhrulli leida khalei yaron ngalābingwui living standard eina Mavareshina da pamda khalei chili Hindu lapai, Nepali lapai, khi ngatei kathāda distinguish sāhaosi do? Bible la kahāng, repentance, ning khangatei kaji hiya change of action after change of realization jina, metanoia jina. Ina ringda khalei hi yonhairamo da phaningkakhui chili matangla, china na mirinwui U-turn khuilaga otsak ngacheithuikahai. Nawui theikakhui realization chi leikahai vang eina nawui mirin U-turn khuithuikahai. Bible li suikhangaruiya naomayarana asāvāwui ngakai, asāvā eina ngakaishilaga zatkahai chi yonhaira da phaningkakhui chili ningai malaga mapamla U-turn khuilaga asāvāli latunglaga ungham kasang thāda. Mirinwui, Varivarana ithumwui vang, Jishuna ithumwui moreiwui vang kathāda thimi do chi nana phaningkhuikahaiwui thili, phaningkakhui chili matangla, china nawui wuklungli ot sāmilaga phaningkhuikahaiwui thili nawui mirin drastic sālāk kahai U-turn khuilaga khangachei chili repentance kahona. Atam akhali Chingjaroi kaho Tangkhul kha chili naoshinao phangā tharuk yāmguili zatda leilaga, kachikathā mibingna ngalung eina her chika, sairong eina kap chika, khuipui athip akhali vāchihaoda, khuipui sāshilāk kahaibingna ngahomshoklaga, naoshinaobing chili shokpharik phok chieina naoshinaobing pheipāng ngatar khameibingva yongthuiserhao. Kha zingkum kathumwui naoshinao mayarnao akha hi pheipāng mangatarthu kida mathāda mayongrarlaga kazat tharan, khuibingna ali rārom kasān chi theilaga, ali pharākhangarumma achon, nifty zimik. Atam chili shanaopa chi zingkum chishatli leikasāna. Awui apāwui kachot, ringkashi, ringkhanga chi theilaga mayangrarthu kida, ana vāvam sānaoda. Chiwui vang eina khuibing china, ashi apāli tākki chi mahutli achonpali karom sānlaga, nifty zimik, Chingjaroinao, spot chili ngalāngda thihaoda. Ashi apāva kankhuihaowa. WhatsApp li awui achak chi ngayaowa. Lumashanna leishiya da mibingna hānga. Iva lumashan leishiya chili matangmana. Chili thukkhamei iwui mikna ningna ngasānvālaga, ithumwui moreiwui vang eina Jishu Khristana krush li rāthikhamiwui message ili samphang ngasaka. Varivarana awui chakui khuilaga semkhui kahaiya mikumo ithumbingli leishihaokida kankhami chi, chithāda kankhamilāka. Nifty zimikna ashi apāli leishihaoda kankhami chi, vamsānlaga, khangashei, ringkhanga kachot katonga chi ana own sālaga, a kathina maram sālaga, ashi apā kankakhuina. Nana ina Jishuna iwui moreiwui vang thimiya kaji phaptākha, chiwui realization china khiwui vang eina nawui mirin change masāmara do? Atam akhali Avā akhana awui leishilāk kahai naomayara akha leisai. Naomayara hili mi kachang sāranu da Mumbaili lairik tamkhavai chihovai. Kachāng kachida awui mess fee, rent, naopana demand kasā churda avāna mavātlākla chihomishonna. Naopana avāli faithful masāla, khamang kazā sui kasaili akachang sālaga, ringkahaina maram sālaga, zingkum khani kathum pamvālaga, lairik tamchikhuilaga ungki kaji mahutli, maraikapai kazāt akha kazākhuilaga, shimli latungrāsai. Avāpana leishihaoda, nao chili huimikhavai, ngatangkhuimikhavai da, doctor katongali thanvālaga, check sāngasaka. Doctor katongkhawui findings na nao hi maraikapai kazāt kazākahaina. Medical wui point of view eina ana ringkida khalei hi maximum 40 days. Chi sālaga avāpa hi ningchotnaida shimli latunglaga, ashi naomayarana yansangkhok eina bedli ngarlaga pisālala, avāpava mapila nao chili yangpammi jida. Iwui nao hi thāda khaksui shimān mamānlaga, kaosang mamān, chik mamānlaga, vāthikida khalei phaningvālaga, naona ngarlaga pisālala avāpava chara tālaga yangpammi jida. Akhama kathā chi masāpaimara da, doctor li ngathing zatda leilaga doctor akhana ali hāngkhami tui chi khikhala jiakha, awo, nana theingai phalunga hāngga. Nao hili ringkhavai option akhamang lei kho. Chiya khikhala jiakha, awui ashee hi kazāt kashina pollute sāhaokida, ashee katongali ngayeivākahaina. Ali huimikhavai, kanmikhavai option akhamang chiva, awui ashee katong chi drain out sāhaora, laga awui blood group ngarai kazā akhana ashee sacrifice sākhami maningla, ali kankhuikhavai apong maleimana da kahāng sālaga, ashi avā china leishinaokida, phaira doctor hāngkhami vang da, unglaga ashi naomayarali thankhuilaga akhama kathā clinic chili vālaga, bed khani khalei hili naomayarali pingasak, hili avāva pāpi. Naomayara chili sedative sālāk kahai injection kapsangmilaga aning shimānhaowa. Awui ashee khamakhao pollute sākahaiya, aku zanghai chi drain out sāmamānlaga, asāvāwui ashee kathar chi nao chili transfuse sāmi mamānlaga, avāwui ning shimān mamān, nao ning mathing mamān, avā mik pivā mamān, naomayara mik romnganlaga, normal sālāk kahaiya ning zanglaga ungthui khayang tharan, ashi avāva completely awui ashee sacrifice sālaga thihaisai. Letter chili final notes kapikhami tui chi khikhala jiakha, inao nasāvā vang makhananglu. Nasāvā iva kasāngkha ringkahaina. Iva thihaisālala katang makhavai kazingram chi iwui kho. Kha nawui mirin kashun akhamang ringda lei. Kala na khamashung mirin maringakha, nawui mirin katang makhavaiya meifa vākida khalei chi phaninglaga, nasāvā ina nawui vang sacrifice sāmikahai kho. Na makaphā morei kharing kharak chi maringluilu da kapimihai kasā tui chi naona pākhuilaga, chi phaptākahai tharan mang chili naomayarawui mirin ngacheinaowa. Kasāona naowui mirin mangacheimana. Kakhararna naowui mirin mangacheimana. Avāvawui wuklung leikashi phaptākahai tharan mang mirin ngachei kho. Iwui mirinli ina ringrākahai hili kali kalikha iwui mirin mangchā sāya, ili phatopli vāsang chieina iwui mirin ngacheihaowa chi masālākmana. Kakapik kakhyang mirin ringsāya, ili ramnaobingna, youth bingna sāchieina katanghai vang i mirin ngacheihaowa chi masāmana. I phasā khayor mira sāsāya, tangwui preinaobingna kuisam chichā mida i mayorthui chiwui testimony masāmana. Kha, Varivarawui lukhamashan leikashi eina Varivarana huikhami leikashi phaptālaga, Jishuli iwui mirin mikasang eina iwui mirin ngacheihaowa chiwui testimony mangai. Mirin khangachei chi china. Change of action after change of realization. Iwui vang, Jishuna moreiwui vang kayākha chotta sacrifice sālaga, ashee tālaga thimikhala kaji, chi phaptākashapwui manglāna nali ot sāmikahai tharan, chi phaningkakhuiwui lungli mirin surrender kasā tharan, athang Ezekielli pāshokkahai chi, Varivarawui tara china tharmilaga, ithumwui morei chi tharmilaga, ithumli manglā kathara sangmi chi. Ithumwui wuklung ngalung kathā, moreili sensitive makasā wuklung, moreiwui mirinli ringsālala ningkharak makhalei, ning ateikhangai makhalei wuklung chi, asāwui wuklung sangmihaowa chi. Moreili sensitive kasā, morei sākha restless sāthuikahai, moreili comfortable masāthu chi wuklung sangmilaga, Ithumli Manglā Kathara, Varivarāwui Manglā sangmihaowa jidalei. Laga khamashunga mirin, Varivarāwui ningkachāng mirin chi ringkashapwui pangshap sangmihaowa ji ithumli. Ringphāmeikap chi pao chi china. Atam akhali crusade li vālaga Ojā Ningon mawan sāthuikahai va, Ojā Ningonna mirin hi Jishuli surrender sāhaolu, sāhaolu da hāngsālala, iwui ningli, ina arui Jishuli surrender sālaga, i camp eina shokkahai tharan shokmangluiakha kathāora. Kapā ngasotnaobingli shokphokluiakha kathāora. Makaphā food habit chi shokzangluiakha kathāora. Gambling li addict haoda chiwui khasuili manganingrarla vāzangluiakha kathāora. Chiwui khangacheena maram sālaga i Jishuli surrender masālar leisāya. Kha Varivarāwui tuina kahāng, ana Philippians 1 wui verse 6 li pheisin sālaga, Jishu Khristana ali zanghai mibingli kaphā ot sākahai Varivarā hina katang kaho chi marāranglaga, khangachang kaho atam chi marāranglaga, Varivarāwui Manglāna nali ot sāthuihaora, na makhananglu. Ina arui Jishuli misanghailaga i kongluilaga kathāra da makhananglu. Chi Varivarāna care khuithuihaora. Varivarāwui Manglāna ot sāthuihaora. Ithum katonga morei kaphunga mikumo sārna. Kha Jishuwui tuili shitsanglaga awui kaho khon chili sālaga khangachee maleila Jishuli surrender sāhaolu. Nawui wuklung ana ngacheimihaora. Awui Manglā nali indwell sāmihaora. Thang kachida Varivarāwui Manglāna nali khamashung khayon khikhala da phaptāngasaklaga, Varivarāwui ningyāng khaung mirin chi ringkhavaiwui pangshap ana nali sangmihaora. Na Jishu ngaruikhavai Varivarāwui Manglāna ot sāthuihaora. Zimik kachāng sirali Varivarāna hapta akhamang semma. Only 1 week zimik kachāng si universe semkahaina. Kha ramyo thing hili Varivarāna aja 45 years kada masemkupranga. Semchingda leiya. Jishuli zanghai mi kachivali Jishuna a ngaruikhavai thang kachida kathi kaho chi marāranglaga eina tangda, iwui mikna Jishu mangaruithuila mikli semra. Iwui ningchukna yonhaola ningchukli semra. Pheikarna yonhaola pheikarli rākra. Wuklungna mapheomi kharar leihaola wuklungli rākra Varivarāna. Khamang kachāli kasai kasakli yonhaola Varivarāna chili rākra. Chi Varivarāwui otna. Bible na kahāngna. Mikumo ithum ithumwui pangshap eina overcome sākashap maleimana. Kha ningtonglāk eina shitkasangwui lungli Jishuli mirin 100% surrender sākahai tharan chili Varivarāwui Manglāna nali ili indwell sālaga khamashunga mirin, khangacheiya mirin, drastic sālāk kahai khangachei mirin chi ringrarkhavai pangshap sangkhami dei. Chikathāwui mirin hi ringkhavai da Varivarāna ithumli hosonda khaleina. Shitkasangwui lungli, machang Varivarā da hamkasang mi kachivali, Varivarāna khipālikha na huinaira, na morei phungnaira kaji maleilākla atam kachida invite kasā dei. Khanaowa sāda, huikhami samkaphangwui shitkasang, shitkasang kaji hili ithumna theiphalungki kaji points kathum lei kho. Number 1 li, i hi morei phungphalunga. Ina kayākha hotnasālala iwui kaphā manga eina i kahui masamphangpaimana kajiwui humbleness, chiwui realization ithum leiphalungra kho. Sin admitted, i morei phungphalunga kaji hi nawui ningli mamayāranglaga eina tangda, ina kayākha hotnasālala kazingram hiya i mavāpaimana iwui kaphā manga eina kajiwui total realization nali maleiranglaga, Varivarāwui lukhamashan grace nali marāpaima kho. Number 2, sin abhorrence. Moreili yangkakharing, kathanda khangai ning. Romans chapter 7 li, Apostle Paul na Jishu Khristali khuisangkahaiwui thili, morei eina, moreiwui ningkachāng eina, phasāwui ningkachāng eina, manglāwui ningkachāng struggle kasā chili ana hānglaga, tuiyār akha hāngshok chi khikhala jiakha, iya, ili hiwui kathi phasā hi eina khipāna separate sāmirar khala da hāngkashok tuiyār akha lei. "What a wretched man I am. Who can separate me from this dead body?" da. Atam chitharan, Rome na mungda leilaga mibing hili punishment khami, penalty khami sākathat ayur chakkashi kachungkha lei jikho. Chiwui ngachaili chakshilāk kahai sākathat akhava khikhala jiakha, kachikathā makaphā kunda akhana innocent sālāk kahai mi akhali sāthathaiakha, awui punishment chi khikhala jiakha, makaphā kunda pa chili thingli hokthānghailaga ana sāthatkahai innocent pawui phasā chi ali hokthangrumhaoki kajina. Laga hokthangrumlaga Innocent sālāk kahaiya thikahai mipāwui phasā chi suimamanlaga, awui amathan china sākathat gundapāwui phasā chi, a ringmamanda leilaga chiwui amathan china sāngasaklaga, sākathat chi, chakshilāk kahai penalty akhana. Hāngda khaleipava, i phasā ringmamanlaga, iwuili suida khalei, amathan kāda khaleiya phasā chi ina kayākha kathānnangai do? Jishu Khristali khuikasang kaji hi, i morei phungai chi mayālaga, iwui moreiwui vang Jishuna thikhamina chi phaningkakhuiwui lungli, morei kathānda khangai ning leiphalungra jina. Morei chili cherish masāpamla, morei chili tangda ning kharākwui lungli kathānda khangai ning do realization nawuili maleiranglaga, Varivarāwui huikhami, Varivarāwui grace na masamphangpaimana. Kala, kakathuma khanaowa sāda, repentance, ning khangatei kaji tui hi kharāna. Ojā Ngasaiphung Phalipa, Pettigrew li assistant professor sāsālaga retire tākahaipa ana illustration akha kahāng, iwui ningli phaningsonna. Ana kahāng tui chi khikhala jiakha, nayongli khalen sāra jiakha atam chitharanva, hamnao hi shape kathākhala jiakha, alungli kanglaga sākao sangpai. Laga nayongwui pāng hi khamorli thā tharuzanglaga sākaowui singaikha masokpai ji. Thāda singaikha. Chikathā khalenna ji. Chieina ana hāngda, nayongpa hina morei kao hi changsinghailaga, aruiya khuishokra jiakha makhuishokpaithumo. Chieina chithāda struggle sāda leilaga mibingna rālaga ali rāsāthatkhuiki jina nayongpa hili. Chieina aruiya nayongpa hi awui mirin thira jilala ringra jilala awui pāngli leiya. Ana ringngaikha kathāhaora, morei kao hi ngayemla ngayem nothāphalungra dala, thākha sokpaira dala. Kha ana morei kao hi ngayemmeida manothāmara jiakhava, manothāmara jiakhava, kahui masamphangpaimana da ana illustration khamina. Morei hi leishihaida nana vampamsonna jiakhava, Varivarāli surrender masāpaimana. Morei hi leishila leishi kathāhaora, hina ili kathi meifa kavāra jiakha, Varivarā i hila kathāndaoga chiwui willingness. Nana rarai pamningna kha chiwui willingness. Ya Varivarā, morei hina maram sālaga nawui lukhamashan ili masamphangpaimana jiakha, ya da chiwui kathānda ngaiwui surrenderness chi khalei tharan mang chili, na Varivarāwui lukhamashan leikashi ithumna Jishuli shitkasang mi kachiva katang makhavai kazingram vāra da John 3:16 li kahāng, chiwui shitkasang chi kuingatokawui shitkasang mangli kahāng maningmana. Kuingatokawui shitkasang chi chipili shitsang jina. Chipiva kuingatok mang shitkasang maningla emotion la shitsanglaga, ava kathar jina. Kha kahui samkaphangwui shitkasang chiya, kuingatok shitkasang mang maningla, emotion li touch kasā mang maningla, ithumwui will nala mayālaga, i morei phungai chi mayālaga, Jishuna iwui morei vang thimihaoda, morei chili yangkakharing ningchanglaga, Varivarā moreiwui mirinli i maringluiakha nali surrender sāhaoga chiwui 100% surrenderness kasā tharan mang chili, Bible na kahāng, pharāluishit kahai mirin, born again chi chili kahāngna. Jishuna Nicodemus li mi akhawui mirinli khanishida mapharāakha, khipākhala kazingram mavāmara chi, chili kahāngna. Nana karan kha Vareshi shim mirinli service mihaili, karan kasāngda deacon sāli, karan kasāngda choir sākhala china maningmana. Kha khi atam khiwui moment li nawui mirin, chithāda 100% surrenderness, nawui morei realize sālaga, Jishumangna ili huimishapai chi, shitkasangli matangla mirin, be my Lord, be my owner, be my master da, iwui mirinwui akhava sāmilu, i nawui rao sāhaoga, nana iwui mirin akhava sālu da hamkasang atam chi, chiwui moment chili Bible na kahāng, pharāluishit kahai mirin, huikhami mirin chi chili kahāngna. Chithāda surrender kasā kachivali Varivarāwui manglāna indwell sālaga, khamashung mirin ringrarkhavai Varivarāwui manglāna ot sāphoklaga, ithumli thang kachida rarsang maman, Jishu ngaruikhangai khangarui mirin chi ringkhangasakna. Chikathāwui surrenderness hi makhalei mi kachiva, ithum khalattawui pangshapna ram semkakāli mazangpaimana. Mirin transformation makhuirāpaimana. Ithumwui pangshapna phākakhaning, ithumna kachāng akha sārarlapai, kachāng ani sārarlapai, ithumwui inner change, Varivarāna ithumwui wuklung, ngalung kathā wuklung chi, asāwui wuklung maonmarangngaina da mirin khangachei marāpaimana. Iwui mirin kathāda ringsā, arui kathāda ringda lei, nathumna ngahāhāngngaina kateina. Ili theikasā mi kachungkhana khangakna, nawui mirinli chithāda ngakki jina. Na atam akhali kathāda ringsā, arui kathāda ringda lei. Nawui mirin khangachei maleilaga, achālaga na chi, aruila chi, naodala chi shon khangachei khi leida. Bible na kahāng, khangachei kaji chi chili kahāngna. Kashun kasā sāsa. Reikhamataiya Avā Varivarā, nawui kharinga tuili pheisin sālaga, narāwui eina Varivarā, wuklung khamaramwui lungli, Khakshot chuida matuihai sālala Varivara nana iwui intention theiya. Nawui kharinga tui hina members bing hili ot sālaga manglā akhamangla huikhuipai kajiwui kakahaowui lungli khakshot chui sālala, Varivara, matuikahai tui hi nana aremma mangasāngasakla, nawui manglāna aja ngayā hili kazipda khalei hili ot sālākda leira kaji hi iwui shitkasangna. Kali kasāda aja ngayā Varivara nawui manglāwui kaho khon sāda leikha, leida khalei members bing hili Varivara makhalatnairanu. Nali ngahānkakā zimiksho, mirin nali surrender kasā, drastic sālāk kahaiya khangachei, new creation, mithar khona ngayā ngasālākranu kaji hi iwui kakahao seihā kho Varivara. Leikashiya members bing, arui ina khangazang seihā masāranglaga, leikashiya choir members bingna nganingkālaga, laa number 511 hi sāmamānda leilaga, members bingva pammilu. Laa hi sāmamānda leilaga, aja ngayā kali kasāda Varivarawui manglāna nali matuimilaga, sāsonkahai tuila paiya kha nali fresh sālāk eina matuimilaga, phaningkakhuiwui lungli, machang Varivarana ili hiyākha leishida, iwui mirinli ringkaphā chingri kahai ningyāngkhaung, kahuiwui mirin, chingri kahai mirin, ningkatong mirin ringngasakngaida hiyākha leishida hoda leikha, chiwui vang eina iwui mirin Jishuli surrender masāla, kachot ringkashi moreiwui mirinli ringpamsonra do. Ila Varivara nawui lukhamashan samphangngaiya, i nali surrender sāhaoga da wuklungna ningtonglāk eina mayālaga hamsangngaida leikha, laa hi sāmamānda leilaga, kakhayek khangachee maleilākla, nawui khalei pam eina nganingkāmilāklu kaji hi ina khangazang seihā masāranglaga hāngkhangaina. Varena somiranu, Varena somiranu. Varena somiranu, Varena somiranu. Varena somiranu, Varena somiranu. Varena somiranu. Varena somiranu. Ina kharā hi yangmilu, i ning thida kharāna. Ina kharā hi yangmilu, i ning thida kharāna. Ara iwui khokharum hi nawui pāngli haimilu. Ara iwui khokharum hi nawui pāngli haimilu. Laa hi sāmamānda leilaga, Varivarali mirin hamsanghaoga kaji wuklungna mayālaga, ningtongkahaibingna nganingkāmilu. Varena somiranu. Ningkashila, leikashila, iwui eina khuimilu. Ningkashila, leikashila, iwui eina khuimilu. Khikha makahaolākmana Manglā Kathara chimang. Khikha makahaolākmana Manglā Kathara chimang. Arui khanaowa verse sāra kho, hili nganingkāki kajibingwui atam khanaowa verse. Iwui vang maphaningluima. Varena somiranu, Varena somiranu. Katonga chikat haira. Ringkaphā sinā lupā lanla chikatser kahaina. Ithum katonga akhon shoklaga seihā kasā moment khuisa, mataimeikapta nganingkāda khaleibing, mirin wuklung mayālaga Jishuli surrender sākahai kho, chieina Varivarali, nawui hāngphat khangai morei katonga na pour out sālu, laga Varivarawui lumashan khami ngakaolaga, nana arui wuklungli Jishuli surrender sāhaokida, Jishu Khrista hina nawui huikhami akhava sākhavai nana mirin Varivarali misanghaoda, Varivarawui lumashan khami nali tāsungmihaira chiwui shitkasang ningkhalumwui lungli Varivarali masot chikat ngasakngaiya. Kala pamda khaleibingla aruiva katonga nganingkāhaosa, laga Varivarali nganingda khalei athumbing vangla ithum pangshap pomisa, pamda khaleibing katongala nganingkāsa. Varivarali nathum Jishuli khuisangkahaibing, mataimeikapta arui Varivarali mirin misangngaira da nganingkāda khaleibingli ithum pangshap pomisa. Kala chimang maningla aruila ithumwui ngachaili huikhamiwui pao sāsai sālala, ithumwui wuklungli mararlaga, morei chili leikashina maram sālaga Jishuli surrender masāla leida khalei mi leilākda lei kho, Varivarana lumashanmida, ajawui crusade Sunday vāshungda sāda khalei lungli, Varivarawui manglāna apong ngatei ngateida ot sāmilaga, Jishuli surrender sārar sārar khavai ithum pangshap pongchonsa, khangachang amen china sangmira. Reikhamataiya Avā Varivara, masot khayā katongkha nali mida leiya. Nawui chānkha ngasunga raikhai, double edged sword lila chānkhameiya nawui kharinga tui hina ot sāmilaga aja church hili kazipda khaleiya members kachivawui wuklungli nawui manglāna ot sāmilaga, Varivara, aja thāda Jishu Khrista, i nawui vang ringhaoga, iwui mirin nali surrender sāhaoga. Makaphā morei chi kathāndalaga i nawui ningyāngkhaung mirin chili ringhaoga, ili khalumashanmilu, namangna ili huimishappai da wuklungna mayālaga, Varivara, kakhek khangachila maleila, ningtonglāk eina nganingkāda khaleiya members kachiva hili Varivara nana machutmida, nawui Holy Spirit china seal sāmilaga, nawui nao ngasāhaira chiwui assurance, peace of mind athumli nana sangmilu. Kayākha morei phunghai sālala nali ningtonglāk eina ning ngateoda, ning katonga Varivara, nana athumwui morei Pheokhami mang maningla khamalaila malaimihaira chiwui ringkaphā, ningkhalumwui lungli. Arui thihaisālala, Jishu nali surrender sāhaokida, katang makhavai kazingram chi iwuina chiwui ringkaphā ningkhalum athumli experience sāngasakmilu. Nawui kharinga tuili kahāng, okathui katonga hi yorsālala hiwui value hi manglā akhawui aman makāmana jirakha va. Aja ram hili phaptāshingkhuilaga mi thumrā hangmatina nganingkāda khalei kaji hi Varivara, nawui miktāli kayākha aman kasak do. Kazingram chili ithumna mipik eina matheisālala, kazingraobingna celebrate sāda leira kaji ithumwui shitkasangna Varivara. Ithumla ringphārumda leiya. Morei kaphunga ithum eina tangda hiyākha ringphāda leiakha, morei makhaleiya kazingramli leida khaleiya kazingraobingna kayākha mathān mataida leira do. Ningshinaiya Varivara, masot khayā nawui ngasāsāranu. Nawui vang ringra da nganingkāda khalei katongali, nawui Manglā Katharana athumli pangshap sangmilaga, onzangon kahai mirin chi ringngasakmilu. Ngathor ngasun ngayā nawui Manglāna matuimida, nawui ningyāng khaung chili ringkashapwui pangshap nana sangmida, mirin hili drastic sālāk kahaiya change athumna ringchitheilaga, athumwui mirin khavāvāli sokhami phungkazatda ngasāngasakmilu da seihā kasāna. Ringvākida khaleili, ngathor ngasun ngayā makaphā china yansai khavai apong ngatei ngateida suisālala, pheithum pāngthumlaga ngasarlāk eina seihā sālaga, masinungluilākla mangā muivārar khavai nana khangachonmilu. Kala Varivara hithādala seihā sāngaiya. Ithum kachungana nali khuisangngaisālala, khamashunga mirin nana ringngasakngai standard chili maringrarla, backslide sālāk kahai sunungkahai ithum kachungkha leilākda leiya. Aja ngayā ithumwui wuklungna nali rededicate sāluishitlaga, mashungkhamei, tharkhamei, kashungkhamei mirin ringrar khavai ithumli nana pangshap sangmilu. Arui rāshungda Varivara nawui huikhami pao sāshon sālala Varivara, nali mirin surrender masārarla, amingwui thāda nominal Christian, amingwui akorwui Vareshi sālaga wuklung drastic sālāk kahaiya transformation masamphangrang kaji, nali surrender masārang kaji, nali huikhami akhavāna da accept masārang kaji leida leiakha, nana lumashanmida, nawui Manglāna ngathorwui ngasunwui session kachivali ot sāmilaga, aja camp hi makupranglaga eina tangda nawui Manglāna ot sāmilaga, sāpaisi kaja Varivara, ramnao leida khalei katonga nali mirin misangser ngasakmilu da, Jishuwui ming singda Avāli sokhami kala pangshap kapona. Amen.